Norok bahai ma tongkha, tini oro doctor phai naiphaiwi? Ha? Kaham no wngkha. Kaham da wngjak kha norok? Okay. Hambai, hambai. Bo nogo ta. Abo tu, oroni jubok ma nani. Chabaya khuta ang no nor klang hamu chabaya khuta. Jubok ma nani jubok. Norok bo sabni saktharma bai mohai rok tini kami kami o. Omo hai saktharmani hwnkha khe je tabuk sana kwlaio tabuk je bortoman government tongmani, je bortoman government tongmani borok saktharkha hwnkhe chini je health minister tongo ADC ni EM Komol Koloi sir, bongni saktharma baino borok chwngno rwkha o jaga o, tei chwng haikhe ma phaikha o jaga o khlaina bagwi. Nini sinimung khe sakhe bumung? Ani bumung khe Ruby Debbarma, ang khe mokolni nainai se do, actually hinkhe chini logi doctor khoroksa no, hwnkha hinkhe tabuk chini o staff kom bai chwng manage khlaiwi ma tongo. Madam, hwnkhe tini o lot, mo lot hokolok no na? Norok koitan simi phai tini oro chini Tiprasa rok lukurokno je sak ham tongna bagwi chaitokmani. Oro naiya kheno norok bwtwi bwtwi borok mankha, doctor sai kheno. Chwng emne o jaga, chwng emne phungo jaga 9ta o sok paikha. 9ta o sok pai chwng setup rok khaite khaite 9:30 ni bisingo chwng start khaikha. Hwnkhe patient bo wngya wngliya, ekdom kaham no wngkha, tabuk khe jora 125 choli tongo. Tei tongkho 160 jora. Ar oro phai kwbangma borokni no jemon romdi borok agi sugar test khaijakya kho, ba bongni thwi kom borok saimaya, bongni heart ni problem borok saimaya, hwnkhe pressure tongma rok saimaya, abo hai rok chwng je suspect khaikha, sugar test rok khlaikha, kwbangma no mankha chwng hai hai do borok agi kisa phano saimaya je bongni sugar tongo hwnwi, tei baksani je thwi kom, anemia, anemia je, anemia mankha chwng kwbangma, hwnkhe baksa borokni ekdom high pressure, borok agi saimaya medicine rok kunu abo hai chaya. Amo hai pressure rok bo chwng sai mankha, hwnkhe chwng borokno koyek jonano borok tini no hospital thangna nangnai, treatment nangnai, amo hai rokno bo chwng refer khlaikha. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkha hwnkhe koyek jonani chwng mankha bongni heart problem tongo, heart o block tongo, kunu ekta jaga blood pass wngya tongo, amo hai problem bo waisa phano saimaya chwng suspect khaikha. Chwng chini gari o twlangwi bono ECG bo khaikha, chwng bini report bo abnormal no mankha, khe bono kaisa chwng refer khlaikha. Hwnkha hwnkhe tei alka kulum kwsani to tongo no, tei alka problem bo mankha chwng khunjurokni, mokolni, kwbangma borokni mokolo sani klaijak, operation nangnai, khe chwng bongni phone number rok twlangkha. Hwnkha khe jokhon tei kunu free chini ah jaga Khumulwngo jokhon kunu camp wngnai, ang borokno nungwi personally bongno free o surgery khlainani bebostha khlainai. Amo rok no ta. Tini to oro je bemar naima rok to actually, mane tam hwnai bwtwi hisabo mane abo to abo oro je wngtongnai rok. Je emne hinkhe chwng sob somoi no online consultation khaio do, omo direct Chennai tei Hyderabad ni hoite connected, but chwng tini o jaga o patient bir nukma bai tai net bo aswk hamtai bai chwng motamuti manual khaikha, chwng thangwi tabuk obo horo bok sanai. Bo horo bok saka hwnkha hinkhe bongni online o bong sinai ta tabuk je jaga phano phataro borok kunu dino future o Apollo thangwi phano mankha, rang puisa rok wngwi naijakna phano thangkha. O ID bai no wngkha borok tei kunu ID o nangya ta do. Ar borok jodi romdi chini Khumulwng Apollo o phaikha, chini aro consultation nana phaikha, hwnkha hinkhe chini Apollo consultation borok nana phaikha, o ID bai no wngnai free wngnai. Do free ECG rok chini oro tongo. Je chini oro tongmani hinkhe free no wngnai, tei koyekta jodi kwrwi hinkhe borok outside o khaina. Aro hwnkhe tabuk mode puila abo hai khe khaijak chini Khowai o ba nini je Sabis Asrambari o. Na agi rogo khe khlaijak kha. Tei bwskang rogo tam rok khlaina thangwi tong. Acha, borok borok khlaina thang tongo. Obo kok hwnkhe thangnai 5 mas swkang aro o Sombar Bazar o chwng aro health camp khaijak kha charta jaga o. Corona ni bagwi aphuru Director of Health phaijak, chini Director je Doctor Radha soyung niji tongo. Aphuru borok bai ang charta health camp o ang borok bai malaijak. Hwnkhe tabuk chwng ADC o kai chwng usang simi arombo khaikha. Usango first o Bidyabil. Tarpore Basaibari sub zonal, tarpore tini Lathakolok sub zonal, khwna Gopalnagar sub zonal o khaijaknai. BC o. Abo se. Chwng Boda public rokni chini Tiprasa rokni wngkha bwtwi man bwtwi respond man, mane borok omo hai health camp khlaima bisingtwi bo tam hamri rok manwi tong abo hai rok. Obo to nichoi sai manai, tini jekhane chwng chongmani 100 rok wngnai hinwi, oro 160 jon patient naijakha. Nichoi medicine bo khub kaham rijago, distribute khaijago, ebong doctor rokni treatment bo khub kaham. Ano koyekjon borok ano question khaikha je thik no, nokni doctor phainai rok bo kaham khe treatment khaiyo, ebong medicine bo borok kaham no distribute khai tongo. Aboni bagwi ang doctor group rokno belai hambai yapharwi ani o kokno oro no mwthakha, hambai. O sir, tini oro health camp rok wngmani bagwi da nwng tini oro naina phaina bwtwi rok khe saga? Thik no, belai Lathakolok ebong Purbo Singisora oro o chini kaisa health camp, o health camp no khe naina phaimani no, ebong doctor rokno ang belai hambai ma yapharo, borok teibo tini je ang je khwnaman tale hwnkhe 160 jon patient wngkha, rugi ta, hwnkhe borok khub kosto khe tini nailaikha. Ang borokno belai hambai mano, doctor group no, ebong o elakani borok rokno. Haikhaino chwng nainai, bisio waibrwi ki waiba health camp khairina bagwi chwng chesta khainai. Teibo chini ADC torof theke tabuk jora twi chwng joto jaga khairwi tongo. Ebong chwng teibo nainai, je khe phano joto borok rokni subida osubida, jemon o Lathakolok to backward jaga, oboni bagwi tini je 160 jon patient wngmani, belai ang o elakani borokno ebong chini chairman rokno, borokno belai hambai maya. Acha, tabuk chini Tiprasa rokni, all Tripura o chini Tiprasa rokno bisi chwng nugwi tongo drugs chama rok ta. Nwng tam kwchana muchung da bo? Oboni bagwi to chini chwrai rokno je chanai rok. Chwng oboni bagwi no sikla rokno, chini sikla rok kwbang tongo. O sikla rok abono protection rina bagwi ebong chini jara sikkito doctor group rok bo abono bo nathun, boni step bahai khe chwng abono komiri manai. Ebong sobche kwbang hwnkhe chini Khowai district o no amtwi kephek manwi ma chajaknai, abo belai use wng tongo. Chwng abo protection rinani bagwi sobche Tipra Mothani sikla rokno chwng bhar prapto rinai ebong abo rijak tongo ebong tei chini jara sikkito protekta zonal, sub zonal o abo chwng sajak tongo. Je khe phano a kephek manwi no chwng totally stop ma khainai. Bwskang January mas ni swkang chwng abono bwswk protection ri man maya, abo chwng chesta khainai chini ADC hapang hoite. Do mo kamini bumung tamo wngkha? Lathabari. Singisora. Oh, hwnkhe tini oro tamung bwtwi sakham rok borok hoite naiphai kisa sadi ano. Borok oro sibir hoite chwng naijago. Hwnkhe emne to chwng kaham no wngkha, chwng rang puisa khorcho khaiwi o thana nangliya, doctor o thana nangliya, hwnkhe abono ta kaham no. Tamo rugi emne nini kunu rugi rok mar manjakha bwtwi rok kunu somosya rok? Ani bisma samani to tongo, hwnkhe thwini problem wngwi ego makha, bichar bithi rohoka. Hwnkhe kisa paiya nangnai ta, aswk bongoro bo wngma sokliya. Hwnkhe bahai ma tong norok mo hai khe para rogo naiphaima rok? Kaham no wngkha, kaham no wngjago. Hwnkhe bumung kisa sagra. Ani mung Protima Debbarma. Hambai.